This is Eyewitness News breaking news. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim. Pertama-tama, mari sama-sama geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena mandum-mandum nyang tapuja dan tapujoe mandum meuwoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet serta saleuem sama-sama geutanyoe sanjung keu imum, tuha peuet, tuha lapan, dan juga kepada ketua pemuda nyang ka hadir bak malam nyang mulia nyoe, dan ucapan teurimong geunaséh nyang paleng rayeuk ateueh kebersamaan semua perangkat gampông nyang bersedia menyumbangkan, mengorbankan tenaga dan segala-galanya untuk acara keberlangsungan acara nibak malam nyoe. Dan juga takzim lôn tuan kepada Ketua PA-KPA Wilayah Batée Ilik, Teungku Darwis, dan juga takzim lôn tuan kepada paslon dari Partai Aceh, Teungku Haji Khalili dan Teungku Yusri dengan nomor urut 4 sebagai calon Bupati Bireuen 2017 sampai 2022. Dan teristimewa kepada ureuëng syik kamoe, ureuëng syik inong dan ureuëng syik agam, dan segenap aneuk muda nyang ka hadir bak malam nyang mulia nyoe. Kamoe ucapkan kata-kata, "Haza min fadli Rabbi." Malam nyoe, kejadian malam nyoe, peristiwa malam nyoe, semata-mata karunia Droeneuh Allah, izin Droeneuh Allah, kuasa Droeneuh Allah, sehingga geutanyoe ka tameusapat dalam acara silaturahmi dan tapeuturi calon Bupati Bireuen bak gampông nyang mulia nyoe, bak syedara, kaum mak dan kaum ayah, untuk tapeuteuntée, untuk tajak cok saboh keumeunangan bak buleuen 2, 2017, tanggal 15. Insya Allah, deungon kebersamaan geutanyoe, deungon keinginan geutanyoe, deungon niet nyang tulus ikhlas, insya Allah, Allah beugeureda, beuteujadi saboh keumeunangan, makna jih keumeunangan geutanyoe ureuëng Aceh. Kaum mak dan kaum ayah nyang mubahgia, haloh deungon peurasaan nyang tulus, deungon até nyang ikhlas, lagée neunonton CD, lagée neunonton TV, lagée neunonton filem. Walaupun bandera nyang ubit, sang-sang lagée tangieng peta dunia. Pakon? Peue makna nyang neupeugah lagée nyan? Sang-sang, meunyoe na alat bak jameun nyoe, tasak bandera nyoe lam komputer, sang-sang lagée CD. Makna jih akan terjadi peristiwa yang pertama sekali di Gunong Halimon. Allahummaghfir lahu warhamhu. Paduka nyang mulia Wali Nanggroe Teungku Muhammad Hasan Tiro, gobnyan phon nyang deuh dalam bandera nyoe, walaupun meutuléh Aceh, tapi lheueh nyan akan deuh neukalon mandum-mandum peristiwa thon keu thon, buleuen keu buleuen, uroe keu uroe akan jiteubiet lam komputer. Akan jiteubiet gampông meunasah lam peue nyang teujadi padub thon nyang ka u likot. Meunyoe neuhayati deungon até. Kenapa kan? Saboh peurtanyaan nyang lôn sampaikan bak droeneuh ataupun lôn tanyong bak ureuëng droe. Nyang syedara droeneuh, Pernah bak saboh masa dihibah nyawöng, dikeubah keuseunangan donya, geukeubah peurumoh, geutinggai hareuta, geuplueng nyang lé, geujak cok saboh malaikat nyang pernah geudeklarasi lé wali. Peue nyang geudeklarasi? Aceh tapeumulia droe keudroe, tacok nanggroe, tapeudong agama, tapeumakmu nanggroe, dan watée tawoe bak Allah beuasoe syeuruga. Keulompok teuh, misi, visi misi teuh nyang leubeh hebat daripada nyoe. Nyoe tanyoe tapeugah haba kon beungéh, tapi tapakée peurasaan dan akai. Dan beuék tapeutanggong jaweueb. Keulompok teuh, bandera teuh nyang meumaté-maté bak cok nanggroe. Saboh kabupaten Bireuen tadi alo kayu teumanyong. Peue pertanyaan nyang sering muncul? Cuman uroe nyoe ka 7 thon Parlemen Aceh. Imat lé ureuëng nanggroe, lé ureuëng BA, gubernur ureuëng Aceh dari Partai Aceh, DPR, lalu nyan ureuëng Aceh, syedara tanyoe cit, keuluwarga tanyoe cit, ureuëng nanggroe tanyoe cit, pada keubah ureuëng nyan nyang ka tahancorkan. Buet ureuëng nyan man nanggroe, jalan ka geucék ngon méuh, uroe nyoe ka tacék ngon pirak. Na tom geudeungoe 7 thon, 10 thon nyang lalu.